Ya, pindah. Bejalan dio. Iyo, lamo nian nih. Tapi kami lupo kalu lewat sini. Iyo, Sa. Kami lupo. Lamo kan kami. Lah, tahun. Nah, ya, ya. Paling 4 bulan, yo. Kurangnyo. Galak ke susu. Kalu kami sini baru 6 bulan. Tahu kan bohongnya deh. Baru 6 bulan. Jangan habis baterai. Punya Mbak si Keke, Mbak Keke, Mbak apa Mbak Keke? Jadi umur aku sakit kemarin tahu, eh. Tahu, Ayu sampai nangis nengok video kita. Tadi datang langsung sembuh, Ayu dah sehat. Lah, dia pula lah ngupload lagi, aku lah sehat. Banyak pasien dia tu jingoknyo kok idak ini, apo, dak katek status, dak katek ini. Iyo. Makanya pas itu ngupload ini, bikin status kan kayak di masih ini kan, masih. Iya. Masih aktif. Heeh, masih aktif. Padahal sehat lah. Oh, nak foto ayah. Oh, nak video-video ayah. Nak melek luak pulo. Iya. Hidup. Maju. Oh. Ini besak, besak lolo berarti. Allahu Akbar bunyi. Gila, tampak sampai sakit nian. Agak sombong dio kalau nemu brand, pakeknyo dulu celana tadi tuh. Iya. Ayo, idak jaket bae, sekarang campur, eh. Jaket galo sekarang, jaket samo ini. Itu yang lamo. Pertamo kali buka usaha. Oh, masih, eh? Idak Ayu ini, idak di-upload. Kalau jaket kulit kan berapa lah harganya? Aduh. Bukan sebal, ikoannyo. Ado kulit. Ketemu dak? Bal kulit, katek, eh. Katek. Oh, kan ya. Mahal kulit itu tuh. Diajak ngobrol gak pernah yuk. Iya, supaya kata relax dikit. Iya. Ngamuk-ngamuk, mantep kan. Nganu yang patah cak itu lah. Ajak ngobrol, cak sudah asik belum. Ini mah orang yang patah ya. Nah, iya. Kami cak itu dak katek raso. Giliran kak ini nganuin, kak jadi nganuin. Ada raso. Iya, ngamuk kan, eh. Kalau aku nggak ngoceh, nggak kuat kan dengan naging. Nah. Nah, cuma cak itu doang, idak di ini, dak. Ampun. Emang kayak kemarin cak nantangnya nih, sekarang ada tantangan.